Circinellu era un persunagiu di a storia di a Corsica è era cusì. U so veru nome, Dumenicu Leca, u so paese, Guagnu, u so mistieru, prete, u so amicu, Pasquale Paoli. Ùn hè micca assai cunnisciutu, ma u gruppu E Voce di a Gravona l'hà fattu una canzona. Hà fattu i so studii in Italia è quand'ellu volta in Corsica nasce una rivoluzione contr'à Genuva. È subitu piglia a difesa di i naziunali corsi, nant'à l'altare, face a prumessa d'ùn pone l'arme, fintantu chì a patria sarà occupata. Hè pupulare, parla bè, vole attaccà i Francesi, è hè ellu chì anima a resistenza in a pieve di Vicu. È hà ancu participatu à a battaglia di Ponte Novu. Tandu hè ricircatu è ricusa di rendesi à i Francesi. A so ghjesgia hè brusgiata è tandu piglia a machja è si piatta in Fiumorbu. Dice a storia ch'ellu saria mortu cù un crucifissu in una manu, una pistola in l'altra. More in una grotta vicinu à l'Amia in u 1771. Era cusì Circinellu, prete, rivoluziunariu è patriottu. Hà persu in Ponte Novu, ma ellu ùn s'hè micca resu.